Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Tiafau Samoa, I'm Jack Ty Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my Texas. Wa'ualia. I le soafa i o le atua, le tamā, le atua le alo, le atua ma le angang pa ia. O le ona le malosi ma lava, o le alofa e whaavavau. O no le pule au au le lalolangi iei le atua na o ia. E a fio i me umalava, ma le pulenga e whaongaina e tangata anuu, ma le Palemene o Samoa. I te tonu tua oin whaasino ina mai tu la fono le atua, o se tofi pa ia tu fa solo tato vi le tu che sono vi Elele mea o wa ya Yesu afata sima ya o te file mo so senalo Fili
tātou te talo. Lo mātou atua si siri e se. Mātou te whatansia i le nganga o le loto maualalo lau pule whaito tas. Ina ia te tō ifo lau whaunga mana i lunga o le nei Palemene. Whaatonu mai oe na ia tonu ai a mātou whelafo inga. Mo le whaasirisiri ina o lau lava vi inga. Ma le soifua lau le lei o tangata nuu o Samoa. Lo mātou tamae o le langu. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo le laulangi e pei o na whaia le langu. Ia e fwai mai ia te mātou o mātou me ai tau mane asu. Ia e whamangalo ia te mātou ia mātou ang sala. E pei o mātou whamangalo i nātu. Ia wanga lenga mai ia te mātou. Awafo e te ina i mātou ai whao sosonga. A ia la vea ia te mātou ai leanga. Awa e o malo mana mana. A toa mare vi inga e wha wau lava. Amene. Bath time. O te whasisira atu wa amatalia nei tau manga le whono ao whai tula whono. Tusi whaamaunia o le whiwhiria. E tu sai mai a ingon whai upu warsu wha pui lua. O le tula whono whainga palota rua o ta siva. O au o tuima le lifano wa le toa so alo vile lua. A o le malo. O o tu ina tuai nei le tusi whaamaunia. Mo soi fifilia wa ta ua swafa i nei, e a vea ma suis fono le Palemene, mo le malo tu to tasi Samoa, e a mata mai le aso nei. Mo mua, ale vena ale, lua, tu uu anasi i leota, tolu, ma uu si aosi pue mai. Tu inatu i rokni lima i vailele, i le aso sifuru valu se tema, lua o lua tolu, Sainia, tui male lifano, vale toa swala vile lua, a o le malo. Ka tau toina, o suis fono fōu o le Palemene. A o le ia fio mai suis fono fōu o le Palemene, i luma o le laulau mo le tautonga. O te vala au atu na i o tau tutulai, a o whaitawina tu la fono la iti o a mio tau loa, wha Palemene. Tutulai mai o tau fio. Tu la fono lai titi o amio tau loa wha Palemene, wha mtalanga o wha moemoenga. O le mtawhai oi patino suis fono umo le Palemene, o le tausisia leo tu langa o pito i sili, o na maua lunga o winga tau loa. E puipuia ma whaatuma wina ele ma malu o le Palemene, ma whaia ai tau ma whainga uma, e whaatuma wina ai a inga au tū o le whawae. O ai inga au tū ta ua ua whamemoe, e tu ina ai ni ta iala i mani tūlanga i suis fono ta itasi o le Palemene, e ta tau o na whaatino ai o lato tiute, mama ta whai o is tūlanga to tasi, po o ile au te lenga. O ai inga au tū, mua, whamaoni ile atu nuu maon tangata. O suis fono uma e tau tau siam ta upu, o le tau tonga, o le loto whamaoni, i teimi uma ma tau sia le mamalu, ma le alo ia o le malo tuto tasi o Samoa, ana whaalapu tutonga, ma ona tangata, lua, whaalo i tūla fono. E te tau i suis fono uma, o na tau sia tūla fono o Samoa, ma puipuia ai a inga au tū, o lo i te tonu o le whawae. Toru, whaaloalo i tangata uma. E te tau i suis fono uma,
ona whaaloalo I isi suis fono. Tangata lau tele, ma ofisa mau tofi o le malo, whapea foi mananga lua I tūlanga mamalu, wha maoni, le le whai tū au, e maise le ami o tonu I taimi uma. Wha tinonga le le o pule. E ta tau I suis fono uma o na pui a, wha tūlanga ala to mta upu tō tino. Upui pi, wha o ngā so whamtalanga uma, na maua mai o lato tofi whaare malo, ma si wha tino ino so se malosi, po o pule na maua mai o lato tofi whaare malo, mo na o le lei o tangata lau tele. Ma pe a whai tūlai mai o so se tūlanga tarwhia ngai, ma se tūlanga moni white na ia, pei I tūlanga tau tupe ale suis fono lava ia, tupe wha tūla fono, o se aia le suis fono e tatau na mana o mia, e wha silsilina atu, ma ne whaia o so se la sanga, e ave ese ai sefete na inga, po o le awa I atu, I le nā whiutanga inga tau pisinisi. O suis fono uma o mia tofi wha Palemene, o so se tu a inga o mana o mia e usta ia, ato toa ia inga au tū, e pei on whamtaraina I lunga, ma e le tatau, I lalo so se tūlanga o na whaia, o so se whai unga, po le tuina atu se malosi, o so se tu a inga, po le alava, e tu sai se mta upu, o le a mauai, e le suis fono, so se wha poponga I ana meto tino, po se wha manuianga, pasalanga. O le solia le nei tūla fono le titi, o le a onu tangawhia le komiti o tūlanga alo ia, ma mi o tau aloa, po e pei ono le a fufo ina, e le Palemene. Bon whaatinaina o le tautonga o te vala watu suis fono ina ia fio mai, I luma le lau mo le whaatinaina o la o tautonga, a fio mai. Tulo a au tau I lunga o tuspaia, ma tau lo suafa, ma fai tau tautonga lo loto whamaoni, o au. O mau si osi koe mai, o te tauto atu le tua, e ona maru si malawa, le au whamaoni, ma tau a veina tonu, le loto nuu whamaoni, I le malotu to tasi o Samoa. Ma o le au whatonu ina, ma le tau ai, ma le whamaoni, o tute a vea iau o se sui o se fono o le Palemene o Samoa. Ia fesoso ani mai le tua ia te a. Hai, sai ni tu au. Ja, ma. Tau a tutu spaia na fai tau man kenese tau wharinga. Ja.
Whawhitai le tua, ua te tala mo le langi matango fie mo le tātou Palemene, ai ale atu nu te talo ma tapo i mai. Sa tātou au ngani i lona suafa, o na tātou matua maua i lea o le soswani. O le soswani foi, e au mai le nganga pa ia lea, o lea na whaia le langi, ma le lalo langi. O le amu mo ia no o taia urusinave, ma o pale urum totua, ai to fia whaualo e pe o le whaiva le iloa ma whaiva li lilo o sale muri anga. O te si foi lo waa e anga, ma o ula le muia, ina nei sopo langi le malu o te puitea, a o lele ua tala te whaifare maota, e pe o le no foa na solo sui, ai se e Malae o Tiafau, o le whaautu ngā tangi Samoa. O leo no foia sua ma aololo, ua te whaitoa pou o launga, ua ar Fonotaga Samoa. O le maota e sua aleanga, iai fue whaamatala, whaamatata o whare uporu. Tulauna o le mawalunga o le maota. Le fio lau fionga te tai o le malo, lau fionga te mai tai Palemene. Fio lau fionga sui Palemene ma le ainga kapeneta. Ai te nane le siapo whaasau o minsta langolango. A fio le sui te tai o le tua ngai, ma le aitu o le maota, ma sui sfono uma o le Palemene o Samoa. Tai nane whaurulunga mtanga ruenga, pa la putonga tu maoti o le tātou malo, ma Samoa poto, ma o tātou a waifa tasi le nei tai au. Ai lem whai ono o tiu whaavaa o tai mata loloa. Ai se ia whiane le tapo inga mamalu. Ale ao le malo, malana masiofo. Sui ao malona whaletua. Le paia mawalunga i tu tino fi whaataua ngai o le whainga malo. O paia ua ainga ma lātou tama ma o lātou ainga. Le usonga tu mua ma pule, i tu au ma lātaua, ainga i le tai ma le vaa o fonti. E le whaangaro ina fo i tapo inga le motu sa. Ua le afio sua ma le vai whanua, po fo mai tu langi, sa ole ma sale au mua, ma le lau niu na sa e lua. Le la au na matasi, ma whaatui o le motu, le whale ula tau aitu, ma le whale ula tau tangata, ma upu le manua tele. Ai matua le tuu, i whatu le ngā ma malo tu mau, au na to tofia le tua, o lo whaatuna pa uria i so se whata whaitau langa. Ulae ua ula, pale ua pale. Ua tātou toe uru mea whatwhala i le lofa, ma le anga le lei whaariali o le tapau sili le langi. O te ofo lofa atu, ma whaata lofa atu i le paia o le maota. Tau ia o se upu o le whonftalai, mo suis fono sa whatauto le nei tai au. Whamalo le whinau. Whamalo le sa ini malo. O i lumo le atua la o tautou tonga i le nei tai au. Tau na ia iai lana whaunga mana i lo o tau vala uina. Ia manuia tele lo o tau tula i mai i le tau aveina o no foa o tau i tu malo. Isi whasisilanga whongtalai. Ua au tau maina ma ua whawhongfo i tātou maota nei. Ma le tunuu i whasala launga o le whaiunga o le whamsinonga. I mta upe winga i whaamalo le tu mau. Ai o le suis fono le tu malo pa lota o le pā. Ma le suis fono o le tu malo pa lota o whale ata toru. E ei fo te tununga. O lo siringe pēr le to tele o le tunu. Le atuanga o le neim taupu. Morsi fia. O lo iai lava le avanoa i whamsinonga. E to su e mailo ilo ai. Se whai unga o leo tarwhia ngai. I le sila. Mori whaataita inga o le sila al Palemene. E tu sai o nana whai unga. Ma o leo o to e tu ina atuai le tau sanga to ilo ilo. O tau sanga pili, whamsinonga o tau sanga, e wha moe, e ilo ina, i le masina 4 November, lua o, lua tolu. Ma mo si fia le maota, e leo le unga lea o le neim ta upu, ai peitai.
ua amana ia le whaaiunga le whamsinonga mō le nei taimi. Ma ua toe mwhai ai o na awai ai ia suis fono e tō lua i le ngā ruenga whai al Palemene. Ua manino le tūlanga le tausinga le mamalu o le la sanga o iei nei le neim ta upu. Peitai. I le tausinga lava ia o tūlanga mamalu ma le alo ia o le fono usu tū maua lunga le nei le tunu. E le to e tau whaamtalaina le tūlanga o le whea ia ai o matafa ioi al Palemene ma le tūtino o le whamsinonga ma le asira sila toa iai le Palemene mo le angai le lumanai. E le ma le Palemene lan whai unga na whai. Ui lea, o lo iai lava le ava noa i le whamsinonga e toi sila ai ma whiliuli wa iai ana whai unga. Ina ia o tasi ma le whamoe mo le Palemene na whausi eina ma pasi eina le tū la fono whavae o le malo tūto tasi o Samoa. Mo le silfia o le tātou maota, o no whaia nei no whanga mo tangata lautere, e le au malanga mai le Palemene o Tasmania o Australia. E pe on silfia o le Palemene o Tasmania o le paanga tō tino lea, a le Palemene o Samoa, e tusa o whainga, al whalaputonga, a Palemene, a malo, o malo o taupulenga, whapea o tātou i tūlangi. O lo taita ia maila o malanga le fionga le prestene o maota maulunga o Tasmania, le sunga ia Honorable Craig Farrell, ma le fionga i le fonftalai o le fono au fai tūla fono o Tasmania, le sunga Honorable Mark Shelton, whapea isus fono maota e lua, o le whailau tusi o maota maulunga, ma le au malanga. I acknowledge the presence of the delegation from the Parliament of Tasmania, who are with us today. His Honour Craig Farrell, President of the Legislative Council, Honourable Mark Shelton, Speaker of the House of the Assembly, and honourable members of both houses, and the clerk, Talofa Lava. The Parliament of Samoa and the Parliament of Tasmania has been in a twinning relationship for over 15 years. Through this relationship, Samoa has benefited greatly not only in capacity building for its members as well as for the parliamentary secretariat staff. Part of this twinning arrangement is the opportunity to learn from each other, not only our parliamentary procedures, but our culture, share experiences of mutual interest, which is the purpose of their visit. The delegation were welcomed yesterday with the traditional Ava ceremony performed by the Secretariat staff. They were able to meet some of our women parliamentarians and committees and visited the Land and Titles Court. I hope your visit will be a fruitful learning experience for you, but please don't forget to enjoy our beautiful weather, beaches, and the hospitality offered by our people and staff. Mon silfia el maota, o le aso totsfulu au kusolu o olu tolu. No tuina tuai au nei o le fonftalai, se whasisilanga o morianga i lalo le whaavai o malo o tuto tasi o Samoa, ma le tulafono whainga palota lu o ta siva, i le suis fono mo sanganga numero tasi, ona o solia o aia inga o tulafono tu mau o le Palemene. Zai manam tau fasu ono o whaavai o malo o tuto tasi o Samoa, mo foi upu sa lau fasu tasi, se iau atu sa lau fasu tolu o tulafono whainga palota lu o ta siva, o iei mafuanga o te tonu ari fonftalai whapea, ona o mta upu i solia o tulafono tu mau, ma le tulafono whainga palota e whapea, o se awa noa o tulai mai i le fua o reitu malo o Palemene. Ua mai a fo i on whaino iai le fonftalai whaavai o mafuanga o le taunuu i le tūlanga. O le morianga e whaasanga susfono o tāua, na whaavai tu sai mai e ingom tā upu whasu luono, pui lua, pui ti o whaavai,
ma foi upu whasalau whasutasi, ma salau whasulua o tulafono whenga palota, lua o tasiva ma tulafono tu mau al Palemene. O la safono le nei, ia whaatuni nai whontalai tu ina mai ais le talia le fionga al suisfono, e tu sa le whasilanga tu natu iai le whontalai. O te whautuaina al suisfono, ina ia whaelo mai pe tautino, pe nata te ena le morianga e whaasanga ia te ia. E ui ia ia ingon foi upusalau whasu lua pupuitasi o tulafono whenga palota, lua o tasiva, e amana ia tele le whontalai, ia te tau whaavai al suisfono. Ma ua o manatu ai, e ao na whaatino pea le la sanga le tono le maota, ma sauno sao mai ai le suisfono, o lo Apia, a whaafafonga manino le tātou Palemene. Ono lea, o te tui nā tuai le awanoa i lau fionga suma malu, e tu lai mai ai whaeloa mai pe na te talia le morianga pe te ena foi. O te tāu sanga atu i lau fionga suma malu, e leo se awanoa mo saunoanga wha umi. Paulava le mea lo mo mia, na ia wha leo lo finangalo, pe te tautino e te talia pe te ena le morianga, e wha sanga i lau fionga suma malu. O te tāpā mana ngang wha lalo lau fionga suisfono, ta ngang mantasi tu lai mai. Ia, aelei, veise tala. Moana, mole tole nganga whaftai lau fiongale. Whawhetalai, ia. Mo hoisiawa noa e whale waise langona. E tu sai foi ma le whalinga. Ana o fiongale nei tai au. O manino foi au whala e tu sai ma le whalinga mala o fionga. Ia, atono foi ua. Taua holi nei avanua e whatalo whatoi foi pa ia le. Tātou Palemene o na tūlanga whalupe. Si ora o fionga le tamaitai Palemea ma le kāpeneta. E nai tua mautai. Tarana atoa le afio foi o. Sui a minsta. Ia, kawai lolo foi pa ia le tāpo inga. Whaurulunga mo tanga luenga. O le tātou malo ia maise o whaalapa tonga ma tu moti o le tātou malo tāpo ia whaiva le ni tai au. Ia, maunu foli tia sai le nei tu le fio atu le. O le fionga ile sui te tai. Ia, a meseo le pa ia lasi o sui a whaipule o le ngai le malo. Ia, o lo tātou whatasi foi tu lou. Ia, mo tātou malo whaalarongia ni tai au o maunu tia sai tia whanei. Ia, mai seo le lo tātou atunu o poto e tupu mai. Ia, wale usonga tu moma pule i tu au mana tau a inga tai, ma le waa fonti o poto te whaunei. Ia, wafo le fono uso se tātou atunu i alne foi masina. Ui o lea, ia. Manino au whala i lau wharinga malamalama lau fionga le whongfitalai. Taupu foi e pe ona ta walsu i fono sa ngatasi. Ia ono se tulanga o whapeo nana leo sita i ai, tulafono tu mau le mauta. Ia me se foi o tulafono whawai o tātou malo o i lea. Ia, lau a whiunga e malamalama lava le tulanga foi pe ona tāwhelo i ai, ma o atu. Ma o le tusi ma, o mai foi lau wharinga. Ia, tāua ia te au lo finangalo e pe ona whalia mo sa valvel mai tā tale talanoa. Ia, batu au mai fo so finangalo. O yo lea, ia leo wa. O mai le nei tai au e fōringa mai, ia, e leo whamalia ina lo finangalo e se tali fo ina tui natu. Ia, e lo nei fo i sui usfono. Ia, e tu sai fo i molo le au wai le fontangalo. Palemene na fo i masina o tonai. Natu lea, ia, e le whaumina wa se whamatalanga atono e mausawa no e se isiteng. Ia, te manatu lau a fionga o nau umau na tu atu le tali tustu se foi ma o whaalia manino ai. Ia le awala na lai o na whapenao na o le awail fontanga. Ia, a whapeo lo finangalo leo o whaali nei. Ia, whafte atu lau fionga, le o le. Ia, nganga moni ai, ia, ai foi o le, nganga e, fitu nai o moni au, le tato vano fuai. Ia, o tato nei o matai, o le maotal nei o matai. Ia, whapeo o leo lea. Ia, o whaia lo finangalo no le tulafono. Ia, ina ia whapenao na usita ia le nganga.
o lo e tausi le tulafono ia ua le palemene ma le fa'afogaga Samoa ia na fai o lea o te manatu ia i so manatu e se ai o ta lagona i lauafioga le fagatalai ma se vaivai o lo'u nei foi usuusufona ia ona ua manatu ai lea o te lē taliaina le pe ona tuaina mai le ia lau folosaga lenei taeao ona iai fo'i le agaga ia te ao ia le lava sa uia auala fo'i e pei tusai ma le tulafono tumau ia i lo'u to'esea ai ia ae fa'apea o seisi tulaga ia e le nainā le faimea le uto le faimea lauafioga ia ua fo'i le tatou vanonofo ai ia fa'afetaitele fo'i ua mavona e fautua mai ia te ao nisi o tutulaga ia ma fuafuaga fo'i o ale agai luma ia ua manatu ia te fa'aolo ma'au atu mo ua asoaso atu faimalu pu'ega i lou finagalo ia e fa'apea fo'i ua iai se agaga fo'i se lape fo'i le auaunaga i seisi o tulaga ona o lelē fa'anoi atu i lauafioga ia ua ia e ne'i te ua manatu lauafioga ai e manatu mamā le susufono o lo tatou vanonofo ai ia maisi o tulafono tumau o le mota ia e ua fo'i le agaga nei tula foi le aso e fa'amalulu atu foi pe o ia le palemene ona tulaga fa'alupe lenā i tu lauafioga tamatai palemia ma e seaga foi ma se tu a pe o le tautamāli i lau silasila lauafioga fagafetalai ia pena ona o le fale la o le tamaita'i pe ia upu a le agaga moni ia pena ona mapo ia tulafono se tatou atunuu i ua ao ia so vai foi pe ona taumafai atu aga lele atua lenei aso o ale fonotaga ma le fonouso se tatou atunuu ia ola le auauna ma le agaga aloalo alo fa'afetai saunoaga lauafioga ia ua fa'afofoga manino le tatou maota le saunoaga a le susufono ia ma ua manino ai fo'i lea ma tāupu tusai o tatou tulafono tumau e leai se felafolafo'iga e faia i lenei ma tāupu saunoaga o maliu e fa'asisi la atu i le mamalu o le palemene le tu'umālō o le fioga ia lafaitele Patrick lei atou o le sā i le aso valu aukuso lua tolu le fioga ia lafaitele Patrick lei atou o le sā e lua pae'iga soso'o o le palemene na avea ai ma susufono o le palemene na ulua'i fifilia e vea ma susufono o le palemene i le pae'iga lona sefulu ma le fā mo le tu'umālō fa'alalafaga o ala taua sifo ma le tausaga e lua o ono se'ia o'o mai le tausaga e lua o tasitasi na toe fifilia mai lona tu'umālō le pae'iga lona 15 a le palemene ma le tausaga lua afe sefulu ma le tasi se'ia o'o mai le lua afe sefulu ma le ono sa tuafia fifilia o ia inisi o komiti fifilia a le palemene mai le tausaga lua o ono le lua o tasitasi sa aveai o ia masus taitaifono o le komiti o mataupu tauā'oga sa inisi feso'ota'iga ma fa'amatalaga teknolosi tausaga lua o'o ono i le lua o'o valu sa aveai o ia masusifono o le komiti o mataupu taufaiga palota tausaga lua o tasitasi lua o tasiono sa aveai masusifono o le komiti o mataupu taufa'amasinoga leoleo fa'apuipui ma fa'amasinoga o fanua ma suafa sa tofia foi avea ma minsta lango le tagaluega o leoleo ma fa'apuipui ma le tausaga lua o'o ono se'ia uma le lua o tasitasi ma le minsta lango le tagaluega o tupemaua ma le tausaga e lua o tasitasi se'ia o'o le lua o tasiono o ia o se sui o le vaega fa'aupufai e puipuia iā tatau o tagata le HRPP e vea lenei avanoa e faia'u ma sui o le palemene e moli atu ai fa'amafanafanaga ma fa'amaisenga i le faletua ma le nofo alo ai maise o aiga ma le itumālō ona o lē sa pelē ua to'esea ona o le vala'au o le maliu ma le oti e le tusa'oaga masani le tatou maota nei o te vala'au atu ai ma le agaga maualalo le mamalu o le palemene le tatou tutula'i fa'atasi ma le file mu mo se minute e tasi e fa'ailoa ai o le tatou fa'aloalo i le suisufono ua fa'ailangi le folauga
whawhatai. Tui nātu pepa. Mua, pepa le Palemene lua filusu tolu, lua filusu whānu, ma le tōtu fluiva. Li poti whale tausanga le official lo i sili, mo le tausanga whale tupe, lua filusu tasi, lua filusu flulua. Lua, pepa le Palemene numero fas fulu, li poti whale tausanga le official commission, whainga pālota, mo le tausanga whale tupe, lua filusu tasi, lua filusu flulua. Tolu, pepa numero fas fulu tasi, li poti whale tausanga al matanga luengo tiute, ma tupe maua mo le tausanga whale tupe, lua filusu tasi, lua filusu flulua. Fa, pepa numero fas flulua, li poti ale whainga pālota lai titi, mo le tu malo pālota, vai monga tolu, lua o lua tolu. Lima, pepa numero fas tolu, li poti whale tausanga al matanga luengo tupe, mo le tausanga whale tupe, lua filusu fulu, lua filusu fultasi. Ono, pepa numero fas fa, whamtalanga o tupe le malo mo le tausanga whale tupe, lua filusu fulu, lua filusu fultasi. Fitu, pepa numero fas lima, li poti whale tausanga le pūlengo whailonga, mtus pasta o loa Samoa, mo le tausanga whale tupe, lua filusu fultasi, lua filusu fulua. Valu, pepa le Palemene numero fas ono, li poti whale tausanga le matanga luenga le soifua malo loina, mo le tausanga whale tupe, lua filusu fultasi, lua filusu fululua. Iva, pepa numero fas fitu, li poti whale tausanga whaaputonga me tau whale Samoa, mo le tausanga whale tupe, lua filusu fultasi, lua filusu fululua. Male se fulu, pepa numero fas valu, li poti whale tausanga le ofisa tausima vaenga, mo le tausanga whale tupe, lua filusu fultasi, lua filusu fululua. Whale walo lau fionga. Tui nātu ripoti a komiti wha Palemene. Mua, pepa numero fas fuluiva, li poti el komiti tu la fontu mau mo tau tau whainga pālota, tau sanga mo tau whinga whale whawai. I li pepa numero tolus fulfitu, li poti el komisi o sui o le whainga pālota lua o lua tasi, Februari lua o lua tolu. Lua, pepa le Palemene numero 5 fulu, li poti el komiti tupe maua ma tupe tongi. I le pepa le Palemene numero 10, li poti whale tausanga le matanga rengo whaaputonga le malo, mo le tausanga whale tupe lua o lua tasi, lua o lua lua. Tolu, pepa numero 5 tasi, li poti el komiti o le vaenga tau lua whea I le pepa numero 10 tasi, li poti whale tausanga le matanga rengo tina mata mai tai, a tina o nuu mawhioanga maanga fsota, mo le tausanga whale tupe lua o lua tasi, lua o lua lua. Fa, pepa numero 5 lua, li poti il komiti le vaenga tau lua whea loa I le pepa numero 2 ma le pepa numero 2 fitu. Li poti whale tausanga le pulengo whale ma le taalo Samoa, mo tausanga whale tupe lua o lua tasi, lua o lua tasi, ma le lua o lua tasi, lua o lua lua. Lima, pepa le Palemene numero 5 fa, li poti il komiti le vaenga tau lua whea loa I le tūla fono tau whaofi, o teu mo le tūla fono tau I mo whalawelawe whafosei, lua o lua tolu. Ono, pepa le Palemene numero 5, li poti le komiti o le vaenga tau te mau ainga. I le pepa le Palemene numero 5, li poti whale tausanga le whaaputonga ele tūma oti Samoa, mo tausanga whale tupe lua o lua tasi, lua o lua lua. Fitu, pepa le Palemene numero 5, li poti il komiti o le vaenga tau te mau ainga. I le pepa le Palemene numero 7, li poti whale tausanga le ofisio foi numero whamawina. Mo le tausanga whale tupe lua o lua tasi, lua o lua lua. Valu, pepa le Palemene numero 5, li poti il komiti o le vaenga o tina SS. I le pepa le Palemene numero 6 li poti whale tausanga le matanga rengo ngā luenga, whera ua inga ma tina SS. Mo le tausanga whale tupe lua o lua tasi, lua o lua lua. Iva, pepa le Palemene numero 5, li poti il komiti o le vaenga o tina SS. I le pepa le Palemene numero 6, li poti whale tausanga le pūlenga o taulanga Samoa, mo tausanga whale tupe lua o lua tasi, lua o lua lua. Sefulu, pepa le Palemene numero 5, li poti il komiti o le vaenga o tina SS. I le pepa le Palemene numero 10,
Le poti whaletausaga le whaaputonga le malosi whaletisi. Mo le tausaga whaletupe lua olo tasi. Lua olo lua. Ma le sefulu ma le tasi. Pepa le palemene numero 1 sefulu. Le poti le komiti o le vaenga tina ese. I le pepa le palemene numero sefulu ma le wha. Le poti whaletausaga le whaaputonga o vaa Samoa. Mo le tausaga whaletupe lua olo tasi. Lua olo lua. Ma le whaaloalo lo fionga. Lafo al komisi fa Palemene. O te tapala u fionga sui fonftalai, ma o sui te fono fo leo komisi fa Palemene mo le lafo. Lau fionga al fonftalai, tu sai me tu la fono tu mau se lau fitsfuru lona pui lua, le pui A, le pui P, ma le pui C. O te tō lau ina suafa o suis fono, e pei ona fautuaina le komisi fa Palemene, mo le wha maonia le fono au fai tu la fono, i komiti fa Palemene, ua tō fia iai, i le mai ai o fai ngā palota la iti, fa apea tō finga i minsta o le kapeneta. Komiti mua, o le komiti o tu la fono tu mau, ma ta upu tau fai ngā palota, ta sanga ma tō finga fa le whawai. Ua tō fia iai le afionga ia Honorable Lautafi, Fio se lafi pe sao, e sui tūlanga i le tō whaia ale vena ale. Komite lua, o le komite o tupe maua ma tupe tutongi. Ua tō fia iai le sunga ia Honorable tu la epa fatialofa au e lua, sa ilele malia le ngaoi, e sui tūlanga le afionga ia ai ono tile ngafa. Lua, tō whaia le ala le pule rimoni ai afi, e sui tūlanga le fionga ia ala ia sā mo e whaawowo, malanga tūtong ia i se pulona mo anandu. Ma le lona tōru, tō fia le tō whaia ono pōtu uana si leota, e sui tūlanga i le fionga ia lau timu ia, ua lese wa ai. Komite tolu, o le komite o vaenga tau le vāwhea loai. Ua tō fia iai le mua, e tō whaia ale vena ale sui tūlanga le fionga ia laumatia manu Rinko M. Pesau. Lua, tō fia le fionga ia la isa mo e whaawowo malanga tūtong ia i se pulona mo nandu, e sui tūlanga i le avanoa sa iai le tō whaia mau pue mai si osi, a o le i whaanga solo pālota la iti e pei sa whaatino talua i nei. Ma le lona tolu, o le tō whaia mau pue mai si osi, e sui tūlanga le afionga ia lau timu ia ue lese ba ai. Komiti lona wha ma le komiti wha i foilea, o le komiti o le vaenga tau le tamau ainga. Ua tō fiane ia i le afionga ia ai ono tile ngafa, e sui tūlanga i le avanoa sa ia i le tō wha ia ono po tu uana si i le ota, a o le i whaanga solo pālota la iti, e pei sa whaatino taluai. O le lafo le lau fionga le whalata. Alua e sui mamalu mai vaisingano numero tasi Apia ia ngangai fo maunga numero lua. Sili po la whamaunia lafo e whina ngalo e sao noma le ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Lafo o te fono komiti wha Palemene. Tule mai lau whianga te fono komiti o tu lafon tu mau, ta au tau whinga palota, ta sanga, ma to whinga wha vai. Lo fionga le fontalai, ta luai ere i mai ale leilo i longa le nei komiti ngā luenga o lo tā ua, o le ala leo tula i atu ma le whaaloalo e whātū le lafo. Nga ia tu sai mai a inga o tu lafono tu mau se lau ono i le pui lua. E tāle sanga ina se whātanganga le fono au fai tu lafono, mo se taimi whaopopo e wha mai a iro i longa le nei komiti, ma toe li mboti mai i le fono au le Fonotanga i a te sema lu o lua tolu. Mua, pepa al Palemene lu o lua tolu numela 5 marfitu. I poti o ngā luenga le ofisa su e tusia Samoa, mo le tausanga whale tupe lu o tasiva i le lu o. Lua, pepa al Palemene lu o lua tolu numela 5 mariva, i poti al ofisa su e tusia Samoa, suenga ngā luenga whaatino le tāpenanga Samoa, mo le whaatino ino sinita iala, mati na e whaawau,
anagata mangafa tau limaina lua o lua lua. Tolu, pepa palemene lua o lua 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 o lua tolu, numela ono sfun marfa. Li poti ala official sue tu silia au lunga tu langa fale tonu, mo le tau sanga fale tupe, lua o tasiva, lua o lua o. Fa, pepa palemene lua o lua tolu, numela se lau tolu sfun mar tolu. Li poti lunga tu langa fale tonu, mo le tau sanga fale tupe lua o tas, o fisa su etusi a Samoa. Lima, pepa palemene lua o tolu, lua o whanu mele sfurma le lua, li poti fale tau sanga al komisio ngā ruenga ale malo, lua o tas, lua o lua. Ale numela ono, pepa palemene lua o tolu, lua o wha, numela sfurma le ono, li poti fale tau sanga al mtanga luenga al palemia ma le kapeneta, lua o tas, lua o lua. Mal falo tele la ofio. Palua, ele sui mamalu mai nganga fumau numero lua, a per sui mamalu mai vesingano numero tasi. Sili pula fa maunia lafo, o e finangaro e sa no male yoe. Au ese le ai, ua manu malo le yoe. Tule mela ufionga te telefono o komiti o tupe maua, ma tupe tutongi. Na ufionga i le fonga fitalai, e te alwai ele i mai ale lei lo ilonga ale nei komiti le tu la fono tau wha aufi. O te unga le tu la fono o le whaapatunga tupe le lumanai manuia, o tangata lua o tolu. O le ala leo le tu la iatu ma le wha alo, wha atu le lafu, ina ia tu saai mai a ingo tu la fono tu mau, tasi ono pui lua. E tau sanga ina se wha tanganga le fongo au whai tu la fono, mo se taimi wha o popo. E wha mai ai lo ilonga le nei komiti. Ma toi li poti mai ai li fono au, li Fonotaga, i a te sema tua olu tolu. Whalua, e sura malu mai le whanga mwhale ase la, pa pia fole sui o whaasale le anga numero lua. Sili, o le wha maunia le lafo, o e fina ngaru e sau noma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. So e mailo fionga te ti fono o le komiti, o le vaenga, tau te mau ainga. O talo vai lau fionga ile whangwhitalai, Samoa wa poto. Lau fionga ile whangwhitalai, talu ai ele mai a lei loilonga le nei komiti inisio ngā luenga, na tuuina mai mo lei loiloina. O te tula ia tuai ma le whaalalo e whaatu le lafo. Ina ia tu sai ma tu la fono tu mau tasi ono pui lua. E talo sangaina se whaatananga, a le fono ao fai tu la fono, mo se taimi wha popo, e wha mai ai loilonga le nei komiti, i ngā luenga ua tā ua i lalo, ma toe li poti mai ai le fono ao, i le Fonotaga i a te sema, lua tolu. Nu me la tasi, tu la fono tau wha ofi, o le pepa wha maonia wha teko na losi, e i loa ngō fie ai tangata Samoa, lua tolu. Lua, pepa o le Palemene lua tolu, lua wha, nu mela tolu sfulu ma le valu. Li poti wha le tausanga, a le pulenga o tangata tāwhawhao, mai moa mai, mo le tausanga wha le tupe, lua tasi, pa lua, o le lafo lea, lau fionga le whongtarai. Palua, e le sui mai salenga numero tasi, pa pēr sui mai whaasalenga numero lua, ia mwhale alili. Sili, po la wha maunia, le lafo e whinangaro e sau no mali ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Tula mele u fionga te telefono o komiti, o le vaenga o ati na ese. Lau o fionga le fongo fitalai, talu ayo le mai ai loilonga nei komiti, iniso ngā luenga o tu inu mai mo le loilonga. O te tūla ia tuai ma le whaalalo e whaatu le lafo. E ia tusai ma tūla fontu mau tasio no ono pui lua. E tālu sanga ina sa whaatananga le whono au whai tūla fono. Mo se taimi whaapopo e whaamai ai loilonga a le nei komiti i ngā luenga. Ua tāua i lalo, ma toi li poti mai e le whono au whai tūla fono ia te sema lua tolu.
Mua pe Palemene lua tolu. Numero tasi whaatasi. Li poti whae tausanga mtaanga ruenga. Ofisa o tainga whamtalanga te tungolosi. Mo le tausanga whae tupe. Lua tas lua. Lua pe Palemene lua tolu. Numero tasi ono lua. Li poti whae tausanga ale unanga o waa a Samoa. Mo le tausanga whae tupe. Lua tas lua. Tolu pe Palemene lua tolu. Numero tasi ono tolu. Li poti whae tausanga al pulenga whilaua inga i le lau ele. Lua tasi lua. Wha pe Palemene lua tolu. Numero tasi ono lima. Li poti whae tausanga al pulenga suawai a Samoa. Mo le tausanga whae tupe. Lua tasi lua. Whalua, e le sui mamalu, mo e le whanga whalase la, whapea waisingano numero tasi, whapea foia ana lofi, numero tasi. Sili, la whamaunia le lafo e whinangalo, iai sao noma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Ngā luenga o le asu tau malo, whaitau ngō tūlafon tau whaofi. Mo mua tūlafon tau whaofi o tau teunga o tūlafon o taui, mo whaloi whafusei, lua tolu. I loi longa au i ili. Mo se fia le Palemene. O le tūlafon tau whaofi nei sa whaialon whaitaunga whaalua. E la su whaaiuni lua tolu. E tu saim tūlafon tū mau, tasi o fitu pui tasi, e ao na whaamaunia mua le whono ao, le lipoti al komiti tūlafon tau whaofi, o na wanoa ai lea mo le i loi longa au i ili. O te tāpārau whionga le tuite te whono le komiti, o le waenga tau le wawherai, to falen tai Victor Tamapua. Ja, whamalo whawhtai lau whionga le whongol maota. Ia e mono piyama, le viinga man whawhtai. I lea tua, ia e peo na alausu ai fo, ia alausunga fo i le awa sosoani. Ia polo whionga fo i le whongol maota. Ia e te whanoi atu ma le whaaloalo lau whionga le whongol whetalai. Ia e o tene i aru loa, e fia whamauina, whamalo ma le whawhtai. E nisi o sui o le mātou komiti. Ia o leo iai tō whinga fau. Ia e peona ia le sa whai ma o mātou taitai whono. Ia au lea wa avea nei ma minista o tālonga. Ia lea whionga ia laumatia manu, Ringo Pesau. Ia tainane foi le sui mamalu foi sa o mātou ngalulu e whaatasi le mātou komiti nei. Ia au lea wa avea ma minista o tupe. Lea whionga ia lautimu ia, wele se vaai, whamalo whawhtai o le tatalo. Ia angalele atua, le lua vala awina, ia awase manuia mo Samoa. Ia e fia whamawina foi le whawhtai al komiti, tamaitai pule o le whalapot potonga, ia meise le lanto ofisa. Ia whapea foi le tamaitai lo ia sili, ia malato foi ofisa, i le lango sua, ia au whea ngai foi le komiti ma le lanto ngaluenga, whamalo whawhtai. Ia, anga lei foi le tua, sui fau, pe ona whatautoina nei tai au. Ia whamanuia le tua, le tau toi tu lai mai, whamalo whawhtai. Ia, lawa whionga le whongwhetalai. O te whaatu le lafo, ina ia whamaunia e le whono au le li poti le komiti, o lo whautu eina ai, ina ia whaanga solo le tu la whono tau whaofi, o te unga le tu la whono tau i mo whaalave whapuasei, lua tolu, e au noa ma se te unga. Whalua e le sui mamalu, mai ana lofi numero tolu, ia papea ana lofi numero tasi. Sili, ula whamaunia le lafo e whina ngalo e sao noma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. E whasisilatu ua whamaunia nei li poti, al komiti i le tulafon tau whaofi, ma la sa ngai atu lor fono ao mo le ilo i longa au ili. Tu saim tulafon tu mau tasi o wha, e a mata le ilo i longa au ili foi upulua. Foi upulua ua te wina le foi upulua. Sili pala ver foi upulua ma vaenga o tulafono, o e whina ngaro e sao noma le ioe.
Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi upu tolu, ua te wina foi upu fasu valu. Sili po la ver foi upu tolu mwaenga le tulafono, o e finangaro iei sau noma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi upu e fa, ua fa fina le vaenga fitu a fou. Sili po la fa maunia, la ver foi upu fa, ma vaenga le tulafono, e finangaro iei sau noma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi pulima, ua te wina foi upu fitu tolu. Sili po la ver foi pulima, ma vaenga le tulafono, o e finangaro iei sau noma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi mua malingoa, foi mua, ingoa pupuu, ma le amatanga. Ingoa, tulafono teunga o le tulafono taui, mo whalavelave whafosei lua tolu. O siri para ver foi mua malingoa vaenga le tulafono, o e finangaro iei sau noma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. O te fasisi latu ua whangasolo tulafono tau whaofi, o teunga o tulafono taui, mo whalavelave whafosei lua tolu, e au noa masa teunga. Lafo mo le whaatati ese, o tulafono tu mau. O te tāpāla o whionga e le tui paramia, mo le lafo. Lau whionga le whongwhitalai, o te whātū le lafo. Na ia whaatati ese tulafono tu mau, se lau ma le valu lona pui whā. Na ia wanoai le whaitaunga whaatolo le tulafono tau whaofi, sa ilo iluina au ili i la sofono le nei, ma le whaalo le lava. Whalua, le whionga le minsta whaatoanga, mwhenga whaiva. O le siri, la whamaunia le lafo, e whinangaro esa unoma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Tulafono tau whaofi o teunga o tulafono taui, mo whala whafusei lua tolu, whaitaunga whaatolu. O te tāpā lau whionga le minsta whaalaputonga, o taui mo whaalavelave whafusei. Ona po, let's know when so young. Ia mua ona moli whaftaitele lau whionga le whongwhitalai ni tai au. Ia vi ia lava le atua e lona anga lei, le whai on tātou taunuu ni tai au. Ia, ile manuia soifua. Ia o nei tu la, ia le avei foi lo leo e moli atu le whaftaitele i lau whionga te teifonu. Or komiti sa ilo ina le nei tu la fona. Ia me se foi de komiti fa Palemene o la tau na maoni manatu. Ia awa nei tu la fono pito sili ona ta awa mo tātou tunu. Mo le atu foi whaftaitele le whionga tamate pule o tanga renga o le ACC ia po la tau o whatinoina ia tūlanga. Ia haftai lava mo le anganga malamlama o mwhaian whatatia mai nei tu la fono i tono Palemene. Ia awa fo se manuia o ne tātou tamata alo, ia le ngatai leo i la tōlo o hawhia soifua i mea tau tālonga. Ia lau whionga le whongwhitalai, o te whātū le lafo. Ina ia whaitau ina nei le nei tu la fono tau whaofi. Teu te unga tu la fono o tau i me whaarau lawe whafosei, lua awhi lua sfutolu. I lona whaitaunga whātolu. Whalua, le whionga minstao, ngaruanga te tele, pa pia fwoi minstao, soifua maloloina. Sili po la whaitau nei tu la fonto whaofi, o tau te unga o tu la fono taui mo whaarau whafusei, lua tolu, lona whaitaunga whātolu. O e whina ngaru i eisa unoma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Stula fono e tau tula fono taui mo whaarau whafusei, awhi se rau wal suluiwa. Ma mo fa moenga so tai ai. E fasisi latu, ua mai on whanga solo tu la fonto whaofi, o teunga o tu la fono taui mo whaalavelave whafosei lua tolu, i le Palemene o poto, ma ua whaapea ona pasia en mauta. Ngā ruenga so ai, ngā ruenga le aso, i le longa o li poti komiti wha Palemene, mo mua, pepa al Palemene lua tolu, lua wha, numero fasu riva, li poti al komiti o tūlafon tū mau, ta au tau whinga pālota, ta al sanga mo tō whinga whaafawai,
i le pepa o le Palemene lua olu o toru lua olu o wha numero tolsu fitu li poti al komisi suʻesuʻe o le whainga pālota lua olu o tasi Februari lua olu o toru. Ua whaafonga manino o le tātou mauta i taio nei i le teimi o tuina atu li poti a komiti wha Palemene ua whaatatia mai ai ma le lipoti al komiti o tula fontu mau ta au tau whainga pālota ma tō whinga whaarwhawae i le pepa o le Palemene lua olu o toru lua olu o wha numero tolsu fitu li poti ale komisi o sue o le whainga pālota lua olu o tasi Februari lua olu o tolu. Mo silfia le malu o le Palemene o le aso tolsu iuni lua olu o tolu na whaase e tuaile li poti le nei ale komisi o sue o le whainga pālota lua olu o tasi i le komiti o tula fontu mau ta au tau whainga pālota ta sanga ma to whinga whaarwhawae mo le ilo ina ma toi li poti mai ai fono ao. E taruai o le tau o tele o le neim ta upu. O whaatu langa ai le li poti mo le talno ina i le awa noa le nei. O le whaanga solo o tātou tau manga, peitai. No le whatua whaatatia le tau nei li poti o le komiti. O manatu ai. O le atu watu le nei awa noa. E sila ai sui mamalu i le li poti. Ma tā pena ai o tau whina ngalo mō tai au. O na amata whelafua i ei lea. Ia, i tonu le tātou maota. Ia, o le whasisilanga nā mo tātou li poti lea le komiti. Ai, o iei manatu na fua, le a tātou whaisina malo longa mo nei aso. Tau pura soifua, loto soifua, le aso a tai au. O te tāpā, ma le ngā whaaloalo lau whionga sui whonftalai, ia mos tāro whai ua tātou whono. Pea mātou wāwai ai le langi le li ia iau ngā luenga, o ngā luenga lava au tamatama i lima. O le lao le māsina ma whetū le li ia, na e whaia lava i lo mamalu. Mātou whaftai le nei aso o mai ala mātou ngā luenga, o le ngā luenga le tangata. Wa mātou wha moe moe le li ia le ngā luenga mamana alo wa nganga taitolo ina mai mātou. Whaftai, mātou mauti noa, sa taitolo ina i mātou, ma lo wa nganga e whawhaingo fia ia mātou fia lafo inga. Peitai, e le atoa lava le nei Palemene, le ai sesio i ai lima mamama le loto e mamma le li ia. Ie e whamangalo mai ia i mātou. Ma le nei au fia ua mātou poto le nei tai au. Whamangalo fo ilo watu nuu le li ie. Le au mamalu le malo ma le masiofo. O le sui le fono sui tō fia ma le wharetua. Tā whatolu o whai ngā malo le li ie. O alo ma whanau tu inatu ia o onga. Ai mai se lau au whai ngā luenga to tofi so se whata whai tau langa o le nei atunu. La mātou ngā luenga e lei uma le li ie. Wha atoa toe oe, ni o mātou whare tonu ma ni o mātou le atoa. Mātou te tuu i o ruma. Nā ta ape lo watu nuu le li ie mai mātou o poto i le nei Palemene. Wha tau nui na o mātou wha moe moe ngai tū lau te toe le nei aso. A el manuia o lau a fio, wa tū mau mai pe lunga ia te i mātou. Ma le anganga pa ia ngalue pe o mātou anganga i le aso ma le aso. Tu mau pervi inga i lau a fio oe le tua le tama, le tua le alo ma le tua le anganga sa. Ono le suafa manu malo oe ke luiso le ali i ma le whaola o mātou wafe atuai. Amen. O te whasisilatu wa tolpo nei tol manga le whono awhai tu la whono, te au ria le tu la iwa tolsfuru i le tai au a tai au.
O lau insiwa e au wala i se te unga tupe mo le lumanai manuia. E mo le puipuinga tau tupe o lo soifua, mai mawhai o na taunu no atu, mo so se mahua anga i te whina ngalo iai. Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Bawa na kamba, wa bili magay lewa bawa. Kopi manguele kapungia, kopi ro pen bawa ngai. A feel my nei loyal Federal Pacific Finance, no so mana onga tau tu serving Samoa's financial needs.